media rokno belai khe. Chwng tini Joint Director Tribal Welfare ni Department Scholarship ni initiative phaimani, oro chwng duita organization phai manjak phaikha, TSF bai TISF. Obono sanai chwng scholarship ni bagwi kwbangma student tabuk phano problem wngwi tongo. Hwnkhe tangwi problem wng, tangwi wngya obono total chwng discuss khaiwi tini Joint Director prai 2 ghonta se kok salaikha. Norok bo tongna oro media rok nukha, chwng Joint Director kaham khe sakha tamo wngya. Obono sanai puila o naidi rang already sanction mane rang to bono yago sokpaiya kho, but kaisa notice sokpaikha je 9 tarikh o norokno rang aswk 50 crores, 50 crores ni rang sokpaikha, 50,000 crores mane 14,000 student something, oro rojak tongo student ni 14,000 prai student rok rang manthai tongo taibo. Ni abo sanction kha, actually borok kok rwkha puja ni swkang rang jekhe phano rohornai hinwi, abo borok yago ya, tang abo kwbangma department hai sanction khai man khai man pore se chwng rohornai hinwi abo. Obono sanai chwng abo Joint Director no sakha je puja ni swkang ya, o maso kisa nwng sai tubui kosto tubui sao. Ang to rwna muchung bwkha bai, tini phano khana phano hinwi sao. Bo sakha taibo je jati khe rang nai hinwi. Ang tei kaisa student rokno sanai, bo kaisa sakha je tangwi ati khe very wrong problem. Bo kaisa problem sakha je chwng time to time application no fill up khaiya ba, time to time date bari mang, bari mang, ati ang bo kaisa financial year sakha, o year mission khaikhe chawi nai, haiphano chwng kok rwnai, student rokno babono sanai, norok dakti dakti khe apply khaidi, dakti dakti khe joma ridi. Norok tabuk jara rang maya kho hinwi apply khaiya tongnai rok, next year ni bagwi norok tabukno apply khaidi, kunu wngya, norok dakti dakti rang mannai. Tei kaisa kwbangma borok tabuk phano reject hinwi uanai tongo. Ani scholarship reject wngkha, hai wngkha hinwi norok kunu uana nangya. Norokni bank Aadhaar link, bank link kaham khe tongkha, norok kunu thik document kaham tongkha, norok scholarship mannai. Kebo maya wngna ta kiridi, norokno chwng already director bai salaikha. Bo norokno 2 mas ni bisingo phano 3 mas ni bisingo buini habwi norok jodi habwi hwnkhe norok phaidi. Haiphano norok tabuk koyek din ta phaiya kwrwi sao borok tang khe borok tabuk processing samung choli tongo, norok bo kok sanai time rok kwrwi wng mano hinwi sao. Bini bai norok kebo uana nangya, kebo scholarship maya wngya, jotono chwng scholarship manai. Tei kwbangma issue tongwi bo oro jodi norok manwi muchungkhe director bai tei koyek din bisingo pore o hai din sao, tang khe borok tabuk samung khai tongo, time rok kwrwi chwng jephuru ringo aphuru bo thwngwi malai din sao. Norok bo khna khna tei ang bisi kok saya, chwng pura details ridi, norok kunu doubt tongkhe chwng bai contact khaidi, chwng TISF norok kok sanai, chwng bai je bujiya problem rok norok chwng bai sai mano. Chwng obo saka je Tribal Welfare Department tangwi proti bosor no late wng hinwi bo sao. Duita installment bagwi wngo, rang fund release wngo, ekloge fund release wngya. First installment rang rohoro, first installment ni rang jodi ni clear khe ribaiya hwnkhe tei second installment rang sanction wngya sao. First installment already no June, July, June o maso already rang hawi paijak wngma borokni. Tai 14,000 borokni se rang hapjak tongkho, borokni tabuk second installment rang 9 tarikh o sanction wngkha, but tabuk phano borokni yago rang phai fulfill sokpaiya kho. Kintu processing choli tongo hinwi sao, borok sokpaikha hwnkhe borok samung mote choli dakti dakti khe rang hamnai hinwi sao. Hambai aswkno tabuk ang TISF ni hoite saka tabuk chini TSF ni hoite bo muchungwi sana sai mano. Chini press media rokno chwng bai jora logwi tongma bagwi. Tabuk 6:30 baji tongo, office time to paikha. Tini Tribal Welfare Director ni bisingtwi omo second term meeting. Puila scholarship issue no twi chwng thangnai 31st August o achuk laikha. To, joto student organization twi no. Hingke tini o jaga o tini nungjak phika, chwng tini o jaga o TSF bai TISF present tongkha, tei kubuni bodol rok phaimaliya, saimaya borok tei phailiya. Hingke chwng saimano o stipend issue omo ani simiya, bini simiya, joto ni bagwi no o stipend issue kaisa wngwi tongo, student rok suffer khlai tongo, time to time borok bongni fees rimaya. So chwng omo waire waino director rok bai kok salaikha, minister thanglaikha, hingke jehetu omo rang ni issue, hingke central ni phasingtwi, central government ni phasingtwi bongni rang bwswk nang borok 50 crore sokpaikha almost. Bongni notice kagoj twi. Tabo abo process ni bisingtwi jeta finance, Tripura ni finance department o phainai, aron theka chini tribal welfare phainai, aron theka BMS o thanai, bank o thanai. A jaga ni, aphuru, aron theka student rok rang dajaknai. Hingke it will be take 10-15 days, mane o month kaisa nai mano. Hingke chwng omono kaisa chini phasingtwi omono kaisa student rokno message rwna muchungo, norok panic ta wngdi, chwng jehetu lei thaka, kha logwi tei kisa bai nasingdi, chwng bo norokni bagwi samung khlai tongo, gai department bo je tini borok bo achugwi chwng bong phasingtwi bongni bwkhani kok bo chwng khnakha, department bo o student rokni bagwi samung khlai tongo. So chwng je mansak borokno kok, bongni bwskango chwng kok narikha je this kind of situation, joto student rok bwskangni salo ta wngthun, omo chwng kaisa borokno kok kwcharkha. Tamni hinkhe, tamni hinmale student to porina bagwi se phlaio ba. O rang puisa obo jaga rok jate borokni kelenkari wngya tei kunu borok suffer khaina nangya tei omono chini kaisa dabi tongmani chwng tini borok bwskango kok narikha. Hingke kwbangma issue nini reject wngma issue rok to thanai, thajing sai thangkha. So omorokno panic ta wngdi, wanana nangya, nongni je genuine student norok ta wanadi, nongni rang manai wngwi mano, kisa leri phano thanai, kintu o month ni bisingo habwi thangano hwnwi chwng kha khlaio, je chwng bono omono kok kabokha je this month ni bisingo student rok jate mana wngthun hwnwi chwng omono kok. Tei kaisa kok sana tongkha, kok thangkha tei sanani je kwbangma jagao late fee, rang college rogo rang sanjak tongo hwnmani, B.Ed rogo rang sanjak tongo hwnmani, tribal welfare director hwnwi borok saka kaisa notice songnai chwng college rogo je late fee chwng school se habya ko, nono bono late fee ta sandi, nono exam o asugya ta khaidi ni. Teibo saka jodi exam o asugya hwnkhe chwng kaisa student movement kwrak action nanai. Tangwi borokno exam asugya rang ko nung rwnai hinwi chwng gosika, tei jodi kunu college ba kunu university jodi borokno exam asugya hwnkhe chwng student rok thangwi o university thangwi malainai. Tangwi karon habya chwng kintu borok college se hapkhe loge loge nongno payment khai rwnai. Ang obono sanai school, college authority ba university ni authority rokno naidi. Dakti dakti khe bo rang rwnai, scholarship hapkaino, jodi kunu student jodi exam rwya fail wngkha hwnkhe, obo daityo norokno mananai hinwi.